Di ase, aji moi ekta short break hobo. Etu sepak takraw tu moi tu bishi moi nimite bhal ase koi ase de. Aru etu duita tu moi khai de. Etu duita tu moi kile khai koile tu every morning moi khan bhitor te 7 to 8 between the breakfast khai. Heavy breakfast khai. Aru 12 baji, 1 baji, 2 baji, etu laga between te lunch khabo. Aru sam te 7 baji te bhat khabo, dinner, eneka khai. To etu time te uthai tin bar khai moi etu. After food bi khabo, after breakfast bi khabo, after dinner bi khabo. Aru etu dui bar khai. Etu dui bar kha to before breakfast te bhitor te uthi kena khabo. Before dinner te etu khabo. To kile moi ajikali olop hoi loss hoise de, moi olop to fit thaka ase. To weight to bi moi loss hoise. Hoile bi etu ke bi blame nokore. Moi laga kunuba problem, health problem thakise. Hoile bi etu kha piche te ki hoise koile to achanak moi laga pores na, ami khan maiki khan bishi pores to important ase to. Aru ketia age to limit ekta, between ki koi, 40, 45, eninka tak ke sundur hoi de maiki khan to. Kun hoile bi. Aru after 45, nearly to 50 eninka hua time te to olop tar jai jai de. Na, hoile bi moi etia to 50 hobole hoi ase. Eninka hoile bi moi laga skin glow hua to all because of this. Kile moi etia pra panchta bottle wala khai ase de. To man pra collagen khai ase, ki ki khai ase koa to etu 100% etu collagen loga bi bhal wala ase. Etu pra ama khan ke bishi body te strength bi di aro body te ki ki toxin ase, ki ki etu sob purify bi kuri di de. Aro etu khabole tu kunuba khan tu smell bi ase koi ase de. Hoile bi smell ekdam flavor tu tar laga tu chocolate nishina kundai aro kinika karne smell bi ase koi. Etu bacha khan para chocolate khabole mon jai karne chocolate kha nishina ase to. To apuni khan acha lukewarm te khabole kha time te tar flavor alag olai na. Tini hoile to apuni khan ene normal water na, tate ene khabi na, moi bi normal water te khai de. Eko lukewarm bi nokore, eko hot water bi nokore de. Khali normal water te halibo, aru bhal para stir koribo, bhal para. Isa te Hershey te char sao, stir koribo, bhal para. Hershey kori na, ai share, ta jar na. Nina muksi yor ko mesa na shiro. Hershey, aru Hershey, yo ko kwa de. Pasa, pasa spoon akhta, chimi Hershey, spoon an. Duita hali bole mon jaile, aru ektai hali bole mon ase, nature lagai ase. To moi etu nachare. Aru etu para moi laga skin tu ekdam glow kuri de. To even moi laga mota para bi moi ke koise, "Are, ajikali to apuni laga looks to alag ekta glow ase to." Aru ami laga bacha para bi, "Ajikali apuni laga face to bishi glow hoise, ki hoise?" Etu para mongol nakhabo koile, etu khabi koa ase to, mongol. Moi laga bacha bi etia tu khai ase. Tar bi start hoise. Start hoi kene etia para tin bottle wala khai ase. Moi panch bottle hoi ase. To etu he ase. To apuni khan ki dawai hoile bi, ki hoile bi biya nai. Sob bhal ase.